Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Warga Banjarmasin berduyun-duyun datang ke masjid maupun lapangan untuk melaksanakan sholat Idul Adha 1442 Hijriah, besukan Selasa 20 Juli 2021. Salah satunya di halaman belakang Masjid Al-Mujahidin di Jalan Belitung Laut, Banjarmasin Barat. Setiap jamaah diwajibkan memakai masker wan menjaga jarak. Sholat Idul Adha 1442 Hijriah pun dilaksanakan pukul 7 lewat 15 menit Waktu Indonesia Tengah. Warga Banjarmasin berduyun-duyun datang ke masjid maupun lapangan untuk melaksanakan sholat Idul Adha 1442 Hijriah, besukan Selasa 20 Juli 2021. Salah satunya di halaman belakang Masjid Al-Mujahidin di Jalan Belitung Laut, Banjarmasin Barat. Setiap jamaah diwajibkan memakai masker wan menjaga jarak. Sholat Idul Adha 1442 Hijriah dilaksanakan pukul 7.15 WITA. Ustadz Ahmad Hamidi, S.Pd., dalam tausiahnya mengangkat tema Tarbiyah dari Momentum Ibadah Kurban. Menurut Ustadz Ahmad Hamidi, ibadah kurban tahunan nang umat Islam laksanakan adalah bentuk iktibar atau pengambilan pelajaran dari kisah Nabi Ibrahim. Ada tiga pesan yang bisa ditarik dari kisah tentang Nabi Ibrahim wan Nabi Ismail serta ritual penyembelihan hewan secara umum, yaitu tentang totalitas kepatuhan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentang kemuliaan manusia, wan tentang hakikat pengorbanan. Bisa kita ambil dari kisah tentang Nabiullah Ibrahim dan Nabiullah Ismail alaihimassalam, serta ritual penyembelihan hewan kurban secara umum. Hadirin rahimakumullah. Pelajaran pertama adalah tentang totalitas kepatuhan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketaatan kepada Allah tanpa ada kata tapi, sami'na wa ata'na. Nabi Ibrahim yang mendapat julukan Khalilullah atau kekasih Allah mendapat ujian yang amat sangat berat. Pada saat rasa bahagianya meluap-luap. Sedekah daging hewan kurban, ujar Ustadz Ahmad Hamidi, hanyalah simbol dari makna kurban nang sejatinya wan sangat luas, meliputi pengorbanan dalam wujud harta benda, tenaga, pikiran, wan lainnya. Pengorbanan merupakan wujud nyata dari kesadaran kita sebagai makhluk sosial. Ustadz Ahmad Hamidi mengingatkan, urang nang telah memiliki kemampuan wan kelapangan kadada alasan baginya untuk kada berkurban. Dari makna korban yang sejatinya sangatlah luas, meliputi pengorbanan dalam bentuk harta, tenaga, pikiran, waktu, dan lain sebagainya. Pengorbanan merupakan wujud nyata dari kesadaran kita sebagai makhluk sosial. Bayangkan, bila masing-masing manusia sekedar memenuhi ego dan kebutuhannya sendiri, tanpa peduli dengan kebutuhan orang lain, alangkah kacaunya kehidupan ini. Orang mesti mengorbankan sedikit waktunya, misalnya untuk mengantri dalam sebuah loket penjualan tiket, bersedia menghentikan sejenak kendaraannya saat lampu merah lalu lintas menyala, dan lain-lain. Sebab keserakahan hanyalah layak dimiliki oleh para binatang. Di sinilah perlunya kita menyembelih ego kebinatangan kita untuk menggapai kedekatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di tengah pandemi COVID-19 nang masih melanda banua ini, warga nang datang maupun nang berduyun-duyun pulang dengan pakaian rapi tetap mematuhi protokol kesehatan nang ketat.